Egẹ ni ne uwa ta yi kẹ, ọ na de nu na wẹ ẹmwẹ rẹ orhiọn nọ, just ni. Ọ wa gberra. Rhunmwuda okhuo wẹ na wa rhulẹ de vberriọ ni, u mẹ te gban fi ẹko, ni ya wu rhunmwuda okhuo a. Wa gbe wan rhunmwuda okhuo a. Ẹ mẹ wu mẹ a toast ẹre, mẹ khian toast ẹre, ọ wẹ ọ toast ẹre. Ẹni ta ni kọ mẹ ya mu ya toast ẹre. Ẹ wo khama mwẹ wẹ ọkpẹ ne ẹmwẹ ke rre ọvbọrhiọn. Ma sure wẹ ọ gba ẹre na. What's that? Ọ i go kho guan vbe na. Ma plan ye otọ. A vbe mu egbe ye otọ a, uwu ma nọ. Agbọndo, ghe, vbene ọ wa gberra na rẹn, opportunity ne uwa mwẹ wa na hin na. Do ya khama ẹwu wẹ, ọ ma vbe lọghọ. Iwẹ ma plan ye otọ. Vbene ọmwa ne ọ khian ya gu okhuo guan ye vbe akhuẹ. U plan ye otọ. Emwi ya fẹ ne uwa tama, u ma mwẹ ye otọ. Vbene uwa ya mu egbe, vbene uwa ya mudia. U ma mwẹ ye otọ. Ọghe ne ọ na na, mẹ ma mwẹ emwi rhọkpa ye otọ. Wẹ wa roro lẹ tie mwẹ, okhuo. Wẹ toast ẹre tobọ uwẹ. Wẹ toast ẹre khẹ mẹ. Ai, wẹ suẹn ta yọ khẹ mwẹ na. Mẹ a rre do continue. Mungo Park, ọ gha discover River Niger khian. Ọ i wu, e Lander Brothers ọtiọnrẹn, ọ na do continue. Wa toast ẹre khẹ mwẹ. Kene uwẹ ta sẹ, I ke vbe sun. Agbọndo, wẹ wa na hin na. Wẹ ọ khama imẹ wẹ ọvbokhan okhuo na wẹ u rhie nẹ vbe imina. U i miẹn na do gu ẹguae agbọn wẹ u ma mu egbe ẹre. La ne u do ya khama ẹwu wẹ ẹmwẹ, ọ ma vbe lọghọ. Ọ ma sẹ obọ wa khama ẹmwẹ ne ọ rre ọvbọrhiọn. Ọ kue nian. Ẹn? Ye ẹvbo na. Ọ khian vba. Onian koko gba khian. Ikpia vẹ lele a. Ikpia rre evba. Ẹdẹ ikpia rre evba na wa wẹ. Ikpia rrọọ, ikuku iran khin gia khian. Okay. Wẹ wẹ ya gu okhuo guan na miẹn wẹ te iran khama unu ya ke owa gbe otọ. La khian ru. Do ya vba ẹre na, unu khama ẹre. Wẹ wẹ, ẹ tọte rọmwẹ orhiọn o. Ọ i rhovbiẹ mwẹ vbo? Ẹvbo khian goro. Ikpa vbe ikhuo vberriọ ni unu iran tie ẹbọ ẹfo. Ẹ rhovbiẹ wẹ, ọmwa ne ọ ye church nọ nian. Ẹne uwa khama ẹwu wẹ ẹmwẹ. Ẹ do ya kpita wẹ, a miẹn uzo, a ba vbe khuẹghe, a ma rẹn wẹ khia vbọ. Uzo eso vbe fian mwa ẹre. Ẹhẹn, ọ na fian wẹ. De a mu na fian mwa ẹre. Wẹ guan khẹ mẹ. Wẹ wẹ ya gu okhuo guan na miẹn ta wẹ ne u ya ke owa gbe otọ. La, la rre. De nẹ, iran la, vbọ, de bọ ne u la. Idan, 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 la. Ye ẹvbo nian. Uwẹ ru na. Ẹ ma mwẹ egbe a. Ọ ma ya gu okhuo guan, ẹ ma mwẹ egbe a. Ukpẹ wẹ a de tẹ, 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 wẹ na okhuo ẹ kan gu. Ọ wa gha na. I ma mwẹ egbe o. Hey, sister. Epa mọ wẹ ha? Ẹ wẹ, wẹ. Okay. La gui o, Sister Nekha. La gui, eh? La rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ nẹ. Yo ni te ne ọ rọmwẹ orhiọn mẹ, eh? Wọn. Okay, kọ. Rose, be fast, okay? Ah, Rose anyway. La wo wo, du mẹmẹ ne u khian ta. Tua bọ yọ rhunmwuda church ma rre. La wo wo. Yeah. Ọkpẹ ni ke miẹn wẹ vbe idun na. Na wẹ meeting gha ghe wẹ imina sẹ. Ma understand, vbene uwẹ mose na nian, wẹ meeting wa lẹ erha na gberra, okpia ma tie uwẹ, emwi nọ gba. So, vbene ọ ya rọmwẹ orhiọn, I like wẹ gẹdẹgbẹ, I love you, nyẹnyẹnyẹ, I have four trouser, all na jeans. I want you to be my category lover. Ẹhẹn, ma koko a ye egbe khian. Vbene u miẹn mwẹ nọ nia, I have four trouser, all na jeans. U ma understand? Ovbi radio ne ọ tẹn mwẹ mu kẹ ẹvbo ebo gu mwẹ, mẹ ọkpa ruẹ. Ya ruẹ na kpa vbe owa rre. Iye mwẹ, ẹ mẹ ti dọ ẹre yọ, etẹn mwẹ rhọkpa, ẹ mẹ ti dọ ẹre yọ. Enepa ma na rhie ukpa nẹ, ẹ vbe dọ ẹre yọ, vbe ẹ i ti rre nẹ. La dọ ẹre. Vbene uwẹ wa sẹ na, ne uwa ye na, u ye na esu ne ọ ka ighele. Imẹ khian na dobọ vbe zẹ ọse, khian vbe zẹ ọse okpia. Esu ne ọ ka ighele vbene uwẹ ye na, imẹ khian zẹ ọse. Wẹ ma ghi ibata mwẹ size. Ibata mwẹ size. Wẹ ma size wẹ vbe ibata. Iran. Esu ne ọ ka ighele vbene uwẹ ye, emwa ni ma họn osa na, ọ khẹke ne u vbe a gu guan, ọ khẹke ne u vbe a lele khian. Wẹ ma rẹn emwa ne ọ khẹke uwẹ. Ẹ vbene imẹ ye. Ẹguan vberriọ, ghẹ emwi ọkpa ni ọ ni kọ yu ọriọn, ẹ. Emwi ọkpa ni ọ ni kọ yu ọriọn, ọ ma gberra, ẹ ma gbọn na. Negative and positive ọ ma. Wẹ ye church, wẹ họn osa, mẹ ma họn osa. Wẹ positive na, mẹ negative. Orhukpa na ne uwẹ miẹn na, ọghe nepa na, negative and positive, orhukpa na ba sẹ. Ọ gha re positive and positive, hẹn, a wa rhie e glove ya ne ọ rre owa, iye i wulo kua, iye i guọghọ ua. La ọ khẹke ne emwi tama na, o iyo. Ba bẹghe wẹ ẹrerre wẹ ọ ma gele gba. Ẹrerre wẹ ma gba, de na na miẹn wẹ te rhie oghugha mwẹ. Iya wẹ rre, iya wẹ te uzuọ, in fact, uzuọ. disturb mwẹ. Kama every day church, wa do disturb mwẹ. Rose. Sister Gakpa. I wa la rọ, uzọ ne ọ wẹ ba ku, ẹgbo ne ọ ye, ẹgbo ne ọ la, ya gha gba khẹ wẹ. Wa gie vbe evba. Bẹẹ ne u do si vbe fi na nian. I tie wẹ bẹn na wẹ, ẹrọnmwọ rhiọn ni bu okhuo na guan vbe na, ẹrọnmwọ rhiọn, u ma kue, u si mwẹ de vbe na si agbo rrie ẹki. Ẹ? Dọghe dọn, vbọ, ne u da tie wẹ Esunokaghele. A wẹ na gele ghẹ, u ma khe Esunokaghele. Obobo a mu nẹ ne u ya mu ya wẹ esu, wa esu, iso dẹ ne wa ghe wẹ, u ye obo ya kpale ye, u ya, u viọ unu. Wẹ zẹ ne u hẹn ne gha yin vbe na ghe Esunokaghele. Wa mu egbe otọ. Ẹ mọ mu egbe, wa si ẹnẹ ye. Inu ya gbo gbo ba, a ghi lu ẹni. Tẹmwẹ ne rẹ ebo mu radio ni kherhe. A ye lu radio, DVD a lu ẹghẹ na. Petraze nẹ. Ẹ ti sẹ wẹ ni vbe tọ ni do vbe la orhiọn. Wa do fule gbu ẹ. Ẹhẹn, vbọ gele a khama wẹ ban? Esunokaghele ni. Ọzuọ ne ọ ma ma ni. Esunokaghele dan ni. Ọ wẹ ne imẹ gha re girlfriend irẹn. Imagine that. Ah. Can you imagine? Wẹ wa tie Esunokaghele. Ọ ma wẹ ne u ghẹ girlfriend, eni ya wa si ne uwẹ hia na tie ẹre nẹ. Emwi dan na, okpia mu wẹ mudia khama wẹ wẹ irẹn wẹ mwẹ wẹ. Ọ ma sẹ ne u hia ya tie ẹre ni. Emwi dan. Di na gele wẹ I mu egbe nẹ ne I hia ya settle down, I hia ya marry. Ọmwa ne ọ ma rẹn Osa vberriọ, ne ọ mwẹ iyayi, I hia ya rọnmwẹ, mẹ ne ọ mwẹ iyayi. Ọ ma gba nian. Ah, Rose, that is where you got it all wrong. Ọ ma hẹ ke ne u tie pagan. Rhunmwuda Osanobua ta ẹsẹ vbe obọ orhiọn ne ọ wan wẹ, irẹn ma rre do wu ne emwa ni yi irẹn yi. Sokpan rhunmwuda emwa ni ma yi irẹn yi, ọ si ẹe ne irẹn na rre. Ọ ma miẹn agbọn ne ima je vbe ẹdẹnẹrẹ na. Emwa hia ne uwẹ wa ghe na, emwa eso vbọ ni do re pastor vbe ẹdẹnẹrẹ na. Iran ka ikpata vbe iziga, iran ka armed robber. A ke do miẹn Osanobua na do tie iran, iran na do, a na do miẹn vbe ẹdẹnẹrẹ na nian, iran i perform a different, different miracle. Wẹ egbe na wa vbe kha na, through you, Osanobua te vbe convert ẹre. Rhunmwuda ẹmwẹ ne u khian, yes now, ẹ ne u khian ya ro ya ghe mwẹ ba. Through you, Osanobua te convert ẹre, rhunmwuda uwẹ na i gha, u na mu ẹn mudia ban nian, vbene ọ tie wẹ ban. U na hama, u na wẹ, gie a gba rrie church, gie a wẹ nọ na, gie a wẹ nọ na. Ehe, Osanobua te rhie obọ ka orhiọn. Wẹ te change vbe abọ, ọ ma sẹ ne u khian ya tie pagan. All he needs is just words of encouragement. Ọ khẹke ne uwa use. Ọ ma yan nẹ, ọ vbe sẹ ẹghẹ ne Osanobua wẹ ne iran rọnmwẹ ọdọ, ọmwa ne ọ ye Osa yi, ehian. Ọmwa ne ọ ye Osa yi. Okay, wẹ vbe te vbe better. Aye mo ya, ya o. What's the lesson wa vbe kwe dan ye wa bad. Amu, you dey greedy, wetin dey gain? Na lie, na lie. Wait, wait. Ah, brother Oyi. Oye. Dọmọ sa. Pẹ̀lẹ́. Ah, epa te wẹ rre yi. Oh, Nedia. Te bata. Ah, wẹ ọ vbe rrie na? Ọ na rrie office wẹ. Ọ mwẹ hẹ ne customer ọkpa mu mẹ vbe odọ ni. Ọ wẹ ne I mu gie iye, ghi iye sẹtin wa ke evba rrie ẹrriẹ. The woman rre evba ni, da wa mu nẹ fo kpan. Mẹ trust wẹ. Epa dọmọ sa. Ah, ọmwa vbe tuo, u vbe ka vbe khuẹ nene. Ọ vbe ba ghẹ gui. Ẹ vbe ẹtin ọmwa ya tuo ọmwa, ẹtin a lo. U like ẹzọgbe. Ẹ, what another? Na by force to go Dubai. Ọ ma kpe ni ẹvbo. Ọ kpe ni ẹvbo. Na straight I take greet am o. Epa fana. I mwẹ gus, ọtẹn ma mu emwi rhọkpa gu mwẹ. Ẹ o, ọtuẹn, yes, ọtuẹn gele ka wẹ, ọ mwẹ bata nian te viọ guẹ, but ọ travel the Germany, ọ wẹ iran ke Germany rre. Iran viọ mẹ next week. Pa ọghe nọ, u ma viọ. U ma viọ. I na viọ. Ẹ gus na viọ ni mẹ, mẹ ya mi igho, mẹ ya ru business. Epa fana, anything for me. Ẹghẹ ya wẹ ya susa. Yemi kene mẹ mi dagbe. For there. Egala. Egala. Wẹ na egala ni? Egala. Emwi ya ni mẹ yọ, yọ viọ ẹre. Ọtẹn mwẹ nọ rre ẹvbo ebo. Egala wa viọ na nia. Ya wẹ ni dolo dẹ. Ya wẹ ni dẹ mẹ. Eri ye ma. Eri ye ma. Yes, now. Nice guy. Ọ wa vbe mu sẹ. Ya kwa. Ọ wa vbe mu ya, wa tie. Na uyi na. Uyi, ah, uyi. Ẹ na, ọ ghi ma, ọ i gua fi yẹrẹ. Hey! Itota. Bẹ́ẹ̀ ni u si mẹ fi. Iye mwẹ, iwu, mẹ okhuo wa ro vbiẹ vberriọ ban. Vbene mẹ gbe owa. Ọ gele rre ovbi ẹmwẹ sa, miẹn okpẹrọ ne ọ ma ta. Vbọ si vbe fi emwi ye na? I tie wẹ, ẹ rọnmwẹ orhiọn, ẹ rọnmwẹ orhiọn, u ma kue, wẹ ne iran khian. Ọ khian ghi ka. Ọ wẹ rhirhi mẹ ma gba. Ọni, ohu ma mu mwẹ rhunmwuda mẹ wẹ, ma ya fẹfẹfẹ, ne ọ rre ẹvbo na, ne erere gba ẹrọ, ọna ma ru emwi ighe nọkpa, ru emwi ighe obọ nọkpa. Ọni ma da mwẹ. Itosa, wẹ ne ọ da mwẹ vbo? Ọ wẹ imẹ esu ne ọ ka ighele. Esu vbe mwẹ esu. Ẹ ne ọ wa vbe ta wẹ esu kẹkan, ọ ka ighele ne ọ rrọọ. Ọni irẹn na gele rre ovbi mẹ. Ya tama ẹre, imẹ te a ghẹ imina sẹ, I ru ẹmwẹ ọnrẹn, just like that. Ọ sẹ, talọ gbe, a te zẹ kpẹdẹ ne esu ne ọ ka ighele na tie wẹ, ọ do khin huan vbe unu wẹ. A wẹ na vbe ghe uyinmwẹ uwẹ ghe unu ya ba odi unu, a wẹ ya ye ẹmwẹ. Unu wẹ ya lugha ne esu ne ọ ka ighele. Ra ya ya emwa, tie wẹ esu ne ọ ka ighele. Ọ wọ si mwẹ fiọ. Ẹ a si wẹ fiọ. Uwa eva zua. Enemy, enemy nọkhua, ẹ uwa eva khin. A do uwa eva ma zua. Wa ma rẹn wẹ okhuo ni gu imẹ ru ẹmwẹ ọnrẹn. Wa ma like okhuo ni. Abi? Ẹ gu uwa rẹn wa bi. Mẹ ma khama uwẹ wẹ okhuo ne imẹ khian rhie ni khin. Ẹhẹn. Uwa rhie ẹre. Wẹ ru egbe ya lo ototọ ya gu ẹguan. Rhunmwuda, imẹ fẹ ko rre mẹ, okhuo ni mẹ ko rre mẹ kuẹ kugbe ko rre tuẹn, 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 ọ ke miẹn vbe ọ vuẹn. Una gbe ali ko na ya toast ẹre. Wa eva, wa da wa eva khin. Two of you are kind person. Eh? U like ẹre, u ma rhie ẹre ye owa. U ma rhie ẹre ye owa, vbene ọ khian vbe eni, ọ ghi ma ya nọ. Ne ọ rhie imẹ te ikhuẹmu, ikhuẹmu. De imẹ ka khuẹmu, ikhuẹmu. De uwẹ ka khuẹmu, ikhuẹmu. Ẹmwata wa ta ni. A mẹ suẹn nẹ nian, mẹ ka suẹn. Vbene uwẹ wa suẹn nẹ na, uwa karrion. Mẹ ra orhiọn ghi mẹ ra gu ẹguan. Mẹ ma ka wẹ mẹ ra gu ẹguan. Mẹ vbe wẹ mu ẹn. Eh? Mẹ vbe wẹ mu ẹn nian. Wa rhie bọ khuo rere a? Ẹ o, I suẹn nẹ o. Itota. Ẹmwata ni. I suẹn nẹ, suẹn nẹ. Vbene uwẹ ma mu igho ya uhunmwu ni, e try your luck ma uwẹ khian gha fi vbọ. Ọtẹn mwẹ ma suẹn nẹ a. Ẹmwata ni khin ghẹ, eni mẹ wa miẹn vbe uwa eva na. Kpẹ ne ọ rrọọ, wẹ ma gu ẹguan. Ẹhẹn. Ma gu ẹguan. Ọ rrọọ orhiọn ghi a gu ẹguan. Ọ wa ma vberriọ, gie wa wu orhiọn, u vbe bẹrriẹ ye uwu orhiọn, vberriọ huan, gie wa ru orhiọn, e ta ladian. Wẹ nọ khare. Ẹ jẹ ku yọrọ nẹ. Wẹ nọ khare. Ẹ, wẹ wa gbọdo. Mi tẹ fọ ma rriọ. Bẹrriẹ ye uwu orhiọn wẹ. Agbagba. Wa jọ wa gbọn. Ẹ? Wa jọ wa gbọn. Wẹ nọ, wẹ nọ, wẹ nọ, ẹ ti mi na miọ. U mwẹ ebo yẹn nu wa. Ẹ, o wa grow. Wa jẹ guan. Ẹ guan. Jẹ ka guan nẹ. Wẹ nọ apology. Wẹ nọ apologize. Wẹ nọ. Ẹ, uwẹ nọ rrọọ. Vbene I ta deba, a miẹn wẹ u suẹn nẹ ni. Tu a miẹn obọ miẹn ghẹ ya wẹ fo. Huan. Ba so a, ẹ wẹ. Bẹghe wẹ, vbe ọ si mwẹ fi ẹbọ ne iran gha tie mẹ, but vbe ọ si mwẹ fiọ. Vbene u na do tie mwẹ vbe owa, I ma kakabọ wẹ I ma mu egbe vbe na ghi ye, I toast okhuo vbe na, uwẹ ne I ya toast. Ẹdẹ a wa vbe miẹn, ẹdẹ ne ọ wa vbe gbe uwa vbe khian dekun ẹn, u vbe gba odẹ khọ ẹre, u wa vbe khama ẹhọn. Vbene ọ tie ruẹ esu ne ọ ka gele ni, uwẹ ẹbọ ne ọ tie ne ọmwa ni, wẹ ko wa ya wu egbe zẹ, ghi sọnnọ wẹ dọ vbe, ne ọ na do ka, ọ na sọnnọ wẹ. Ẹhẹn. I wẹ rhie egbe a khian, I wẹ rhie egbe a khian. Ọ gu ẹre wẹ second journey gbe Mungo Park. Ọkpa ẹwẹ vbe ẹghẹ okaro, ẹvbo wu. Ọjọ ne okaro ma wu, ọ na gbe. Oga, I wanna apologize. I wanna apologize. Ẹ sọlẹ wu na o. I wanna apologize. Ẹ sọlẹ wu na o. Wẹ nọ ka. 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 One one draw. One time to tawe. Gẹnẹ no, wa bẹ wa eva. De wa eva, ba wa eva ma responsible. A bẹ jẹ wa ga ma gbe lo koko wa eva mu. Ẹhẹn, babe. E brother ni ne ọ viọ emwi ke ẹvbo ebo bu wẹ dee, ne brother wẹ viọ emwi na ne ọ viọ gu wẹ. Ọnii na ne ọ rhẹrhiẹ ne ọ wẹ euro to euro. I wa mianmian ẹn. Ani. Brother ni na ne ọ fọfọ ni na ne ima dekun vbe odẹ vbe ẹdẹrriọ. Ani. Brother ni na ne ọ viọ emwi gu wẹ na, ne ọ wẹ. Oh, okay, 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 Uyi. Ẹhẹn, Uyi. Te wa mianmian. Babe. Ene kherhe. Imẹ wa surprise. Brother mwẹ wa tie mwẹ vbe phone, vbe irẹn viọ iPhone 6 Plus gie ọmwa ne ọ viọ gu mwẹ. Mẹ wa sẹrriọ ẹyẹn wa nọ. Na vbe, ah, ah, brother, I ka vbe miẹn wẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọ vbe wẹ, brother mwẹ viọ phone irẹn ne ọ viọ gu mwẹ. Ọ vbe sokpan irẹn ma viọ ẹre lele egbe. Ọ wẹ rhunmwuda wẹ vbene ọ na iPhone 6 Plus na, ọ vbe owa irẹn viọ yi. Irẹn ma na do du ẹvbo rri irẹn, irẹn tie Hausa. Ah, ah, what a coincidence. Wa wọ mẹ, mẹ na ya miẹn vbe Sakomba Road. You are lucky o. Lucky, eh? Because you are my tawa no. Ọ vbe okay, since mẹ rre Upper Sakomba Road, wa vbe rre Upper Sakomba, ne imẹ wa stroll down, ne imẹ do viọ the phone. But sokpan ọkpa nọ, I ma ghi miẹn the address. Mẹ ke ne I mu yi. Ah, ah, ọkpa. Awa, ọdọ ye. Ah, ah. No, ọni ẹmwata. Rhunmwuda wẹ, Uyi rre Upper. Sapele do yi rre. Ye, so why you can Sapele to Upper? Iyaye, I wa mianmian. Wẹ, ne ima na ni rre Upper Ake, ni rre Sapele Road. Avbe ọkpa ma ya ghi ma eva rhunmwuda ovbi na ya gie ma, vbe uwẹ ya wa le Upper Sakponba Road la rre dia wa. I wa sọn ẹre sẹ otọ, I do take left. Ọ wa sẹ evba ni vbe owi ye ye. Mẹ na do aro wẹ Sapele Road, Upper Sakponba ọkpa nọ. Ọ wẹ te vbe mu ẹte because u yi rre Upper. Egbe wa wa sẹ mwẹ. U ya dobọ kpa. Ọ rre Nigeria, ọ rre anything o. Ọ khian rre emwi ne ọ ma, e store ọghẹ ni nọ. Yeah. Office ọghẹ nọ. Wa sẹ ma na miẹn e secretary ọghẹ must viọ nuẹn. Ọ wa o. Yeah, erriọ khae. Erriọ wa tama mẹ, ọ yẹn mwẹ secretary. Ọ vbe sokpan nọ na iPhone 6 Plus ni yẹn ti viọ lele egbe. Ọ si ẹ na wẹ ne u la wo ne u rhie the address mẹ, ne iran track ẹ ua, ne iran fi iPhone 6 Plus mwẹ. Vbe do tu ẹ viọ. It's alright, no problem. It's alright. Wẹ ne address nọ. Wẹ biro paper. Iwa mwẹ. Mẹ te ni yi vbe suẹn na vbe ya rhie viọ emwi na mu wa. Hey, ọ vbe iPhone 6 Plus bi. Wẹ a bu lele egbe na do. Because everyone te say office na deliver me ya. Eh, you take her. Hello. Question. Call Obava. Lawowo, emwa e number 2 Iyayi Street. Emwa nọ, a gualọ. Ena mwẹ Mister Uyi. Mister Uyi, ọga mwẹ nọ, ọ rẹn vbe dia. Ah, ọ kakabọ, ọ rẹn vbe dia. Ọ ma la owa nọ. Mister Uyi Obava. Oh, oye. Oh, yes, sir. Gba ọni mose. Ẹ o, e face na khe face ni ka rẹn. Ma wẹ ka miẹn egbe before. Of course, ma ghi yin mwẹ o. Ọma, the other day mẹ wẹ kevbe Ebony. Ebony na. Oh, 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 oh. Oye. Oh, yes, sit down. I hope all is well. Kakabọ. Wa wẹ wa mose, eh? Wẹ si ghẹ. Ebony ọ tama mwẹ ma stay ye na, ẹ o, ẹ ma wa wẹ. Ma na mu ẹmwẹ. Ẹ na wẹ okay, ọ ma de evba ne wa ya check ẹ. Since mẹ le ma gberra, ne mẹ ke na, ẹ do emwa wa wẹ. I ghe sẹ emwa nẹ, I do find out emwa wa wẹ. Ooh, nice place. Well, thank you for that. Eh? Koyo. Anyways, ẹ wa la ẹrọ na, ma mi gbe ẹdọ vbe. Dọmọ sa. Hia zẹkpẹ. Hi, baba, la o, vbe ikpia na tie mwẹ werriegbe. Ọ ma mwẹ kene uwẹ rhulẹ rrie. Epa, tu gu mwẹ guan. Okay, I think wẹ do ta, a wẹ one bottle of wine, ọ na kugba vbe wọn. Ma i wa mwẹ kene ọ rhie rhulẹ. Anyway, no problem. 1 minute, we go. Ama, dọmọ. Yeah. Ọse mwẹ, wẹ do ye Osa ne imẹ ga na yi. U gha do a die program na invite wẹ na, wa miẹn wẹ edagbọn wẹ ya fẹfẹ do fi werriẹ. Pa, a ghi lu ena, a ghi lu ena, eh? A ghi lu ena. Mẹ wẹ do da program na. Emwi ne u ka ru ne ọ ma te ka de ye uviẹn ẹse, wa ghi wẹ nian, u do miẹn ya fẹ do, ọ do gbian nuẹn. Vbene uwẹ ta na. Mẹ invite wẹ, wa dee. Pa, de ne I tama ruẹ. Emwi ne ọ zẹ ne I na ta wẹ, igho ẹgbe fi owẹ mwẹ na la owa uga mwẹ rhọkpa. Rhunmwuda, e pastor ni bun ne ọ rre na, e 419, e wa yọ bun sẹ vbe uwu iran. Ọ mwẹ pastor ọkpa ne ọ wa preach ma mwẹ, vbene uwẹ wa vbe preach ma mwẹ na, ọ wẹ ne iran die crusade ne iran khian ru na. Mẹ ghi wa sẹ evba, mẹ ghi wa ghe, ọ wẹ emwa ne egbe ma gba na ne iran ladian. Avbe bedside kẹkẹ emwa ne ọ ye ne egbe ma gba na sẹ, ne iran ladian. Iran ghi ladian nẹ, mẹ wa ghe na dẹghe ọse mwẹ, Osamudia mwẹ, ọ wa Samudia. E pastor zẹ, ọ wa le erhunmwu nẹ, ọ zẹ le erhunmwu nẹ, le erhunmwu nẹ, le erhunmwu nẹ, le erhunmwu nẹ. Mẹ ghi ghe Osamudia mwẹ san kpaegbe. Ọ wẹ gberra irẹn nẹ, ọ wẹ Osa wẹ ne irẹn nẹ. Praise the Lord. Wẹ na praise the Lord. Ẹ ma fua. I ghi nọ Osamudia mwẹ, vbọ sunu, erha uwẹ ka dia. Ọ wẹ 10,000 naira, ẹ pastor na pay ne irẹn, ne irẹn ya wẹ in bedside. Egbe vbe rre ọgba, imẹ nọ wẹ. E Bible ya kpe itan wẹ, iyan na le, ọ ma wẹ ne a rhie iyan na rre etọn. Ọkpa iran ya khin. Ọ do wẹ Bible. Uwẹ na do danmwẹ pastor ghi mẹ na, wa miẹn wẹ ẹdagbọn wẹ alughan rrọọ, wa rẹn wẹ alughan vbe rre eda church ya fẹ na yo. Vbene uwẹ ta na. Mẹ invite wẹ. Wa dee. Wẹ, ya, a i vbe danmwẹ na ghe. Ne I wa try. Wa dee, wa rre, wa rẹn wẹ problem ne u rhie mu rre, ne u gbe ya solve ẹre nuẹn. Aghẹdẹ ne ọ bo. Aghẹdẹ ne ọ bo. Dede wẹ i ku esuẹn a gha iku ebe giẹgiẹ. Dede ne u ku a gha ebe vbe na ghi vbe Jehovah Witness, ne iran na gha ebe ne ebe iku ebe fian obọ, ibata hie do gọ vbe owẹ. Eh? Ghe, wẹ khama wẹ. Okhuo ni ne ọ ka mu ekita ne ọ ye vbe ọmwa rre ni, ọ vbe mu ọvbehe rre nian. Ọ vbe khẹ wẹ vbe owa, wẹ u do wo ogun ne ovbi irẹn ne okpia. Uhua. Ne u ka na wa gie ọnii fi ima fua ni. First offence, a ya ẹbọ ọmwa. Ne ukpogieva ne ọ rrọọ, a wa wa, a i miẹn sẹ ẹre zọ. Ẹ khama mwẹ wẹ u ma ya gbe ekita ni. U ya khama ogieva ima na wẹ, usun adẹ ne ima viọ hin. Ekita vbe rre otọ nẹ vbe owa. Uhua, wa gha ebe lele ehia khian. Wẹ, I khama ya gbe ekita ni. Okay, wọ. Uwa wẹ guia. Ne tutu wẹ preach ma. Ọse mwẹ nọ. Wẹ wẹ ẹghẹ ne imẹ ma na he ye Osa yi, ne I na ka rre uwu agbọn. So, I wa vbe la mwẹ obọ, wa vbe dẹ we, wa vbe gẹdẹgbe nian na. Wẹ vbe wa de ekita, wa ye gẹdẹgbe, wa vbe gbe ma wa vbe rriọ ẹre. Ẹghẹ ne imẹ ma he ye Osa yi. Sokpan imẹ ya ye Osa yi na nian, I na do miẹn wẹ avbe emwi na ni ima gha ru ẹghẹ ni, ẹ i re emwi ne ọ khẹke, ẹ i na fi werriẹ. So, I ghi ma gbe do suẹn nian, I na khama wẹ, no, no, no. I ye Osa yi nẹ, I ye Osa yi nẹ, no going back. Ẹ o, ne uwa họn Osa nẹ na, egbe vberriọ ne ọ ma i khẹke wẹ, uwẹ te vbe wẹ ni, avbe ayọn na da ni, u vbe wẹ ni. Sokpan emwi ne uwẹ khian gha ru nian, wẹ vbe ya kpe orhu miẹn ne ọ maa, I na vbe sẹ wẹ na. Vberriọ ni, a wọn ọghe Osa ne ọ seke ne uwẹ ye, ọ miẹn eke na vbe seke ne iran ye, ne iran vbe fi werriẹ. You understand? Ya tama iran, rhunmwuda e Bible vbe ta ẹsẹ rẹ wẹ, where two or more are gathered in my name, ọ wẹ rre uwẹ. Ogun wa gbe ogun, ogun wa gbe ogun. Ogun wa gbe ya sẹ tota. Ogun ya sẹ tota gbe. Gẹgẹ, gẹgẹ, enemy of progress wa khin. Enemy of progress. U ma rhie ima. Ẹ ya gbọna gba my Progressive Union. Ẹ o khin abi. U ma rhie ima. Let me, I'll ban you. De ne u na miẹn enemy of progress. Eh? De, via wẹ. Ne u de vbe do khama wẹ odẹ wẹ, e customer vbe mu ekita rre o, ọ wẹ ne u do wo ogun ni. Ọ ni sẹ na te wa ni progress. As did I send you? Make you where? Did I send for you? Make you where? What informant talk about? What information do you mean? Don't try that again. Like what? Ọni wa sẹ evba nọ miẹn wẹ, anytime a ya tẹ mwẹ wẹ, wa wia o. Emwi ya mwa nọ wia o. Ẹmwata ne ọ rre mwẹ, ọ ma ta wa pala o. Ọni wa sẹ. Ma vbene owẹ mu mwẹ ma. Wa vbene owẹ mu mwẹ, ya rhulẹ kpa, ne ya mu emwi, u va wẹ, u do wu. I ma ya sẹ. Vba wẹ, vba wẹ. Vba wẹ ne u na tie enemy of progress. Tama mwẹ. Wẹ ka helicopter dẹ. Hàn? Ọ na guọghọ wa. Wẹ helicopter dẹ, ọ na guọghọ wa. Wa tie enemy of progress wọn. A ma bi enemy of progress nọ. Wẹ bo wa dẹ, a ba wu bo wa. A duplex, owa emọ wa duplex. Dẹ, a ma wẹ, ọ na fi erhẹn yọ na giẹn wan. Tama mwẹ, do ẹse igho koko dẹ igho na, ya ya ru emwi ọma, ọ na do yọ wẹ obọ. Ghẹ, u vbe khama wẹ, emwi ọkpa ni ho ni kọ yọ wẹ orhiọn. U vbe te rhie ima ne u yin evbare rre. Wẹ ne u vbe ẹdẹrriọ. Ha? Ne u ma na ya gbe ekita ni, ne okhuo na mu ekita ne ọ na mu gie ọmwa vbe, iran na gbe ẹre vbe odọ. Wa ghe ekita ni. Wa ghe ekita ni, vbene ekita ni gele ya kpọlọ, na ghe ekita ni. Ẹdẹ ẹvbi gha nọ. Ọ di ma sẹ ugboloko. Wẹ vbene ima eva suffer. Wẹ vbene ima suffer. Iye ọkpa ẹrọ, ima ma gualọ usun de la iye ọkpa ẹrọ. Ne ima miẹn ke na le ekita ni. Ne ima enjoy. Ye, mama mi ekita. Ye, wa rẹn wẹ ọkhan wẹ ni, wa gbe nene ekita. Si ẹre, ma eva ma i organize ẹre. Wow. Ma organize ẹre. Ye, ne iran wa mu rre na. Ẹ gia miẹn ẹghẹ na fian fua. I wa miẹn ẹghẹ na kpọlọ nian. Ọ na gha fian fua. Hẹ. Ẹguẹ khama wẹ, ọhun wa ya gualọ usun ẹdẹ, wa gualọ usun ẹdẹ wa khian ọdọ ni. Let me warn you, wẹ warn wẹ. A na miẹn wẹ ẹghẹ ni, a na miẹn wẹ ọ fi mwẹ, Rose ya fi mwẹ, Holy Ghost fire khian giẹn wa na wa. Lare, lare, mudia, mudia, mudia. Ibu eva ẹre nọ o, u ke do giẹn owa na, wa ba begbe. Wẹ. Ekita na vbe kha nẹ, ọ na fian fua. Isun ọdẹ ne ma koko ye otọ wẹ ma ya le. Cover the blood of Jesus. Hey! The blood of Jesus cover me. Holy Ghost fire. Eva ka gie ajo wala, ọ gie wala fo nẹ. Uwẹ ma vbe Holy Ghost fire sago nu. Isago ne bo wẹ mẹ ya gbe vbe wa. Isago, we sago. Jati sago ne bo. Mẹ lo ka gi sago. Mẹ lo ka gi sago, u sago da mẹ. Wẹ ni sago vbiẹ. Wẹ ghẹ kukuru lọka, ẹ sago vbiẹ. Wẹ ghẹ kukuru ya vbiẹ, wẹ ka sa ya vbiẹ. Ẹ ma ya hẹn nia, ẹ ma vbọ na, ọ vbe ya ya wa. Ma vbe rhie nene kukuru bi sago. Ẹ gu mẹ kama wẹ, ẹ kpa, u ma tọn na ma wẹ, Osanobua gu mẹ gu. Kẹ yo ni o. Ekita na ne ọ wẹ okhuo na vbe mu dẹ na na wẹ ọ gele kpọlọ. Ọna na, ma na bẹ na khu ma gbe, ne ima eva organize ne ima ye. A ma wẹ ne uwẹ re. Gbe ne ima ni ma rriọ, ma na bọ na khu. Usun ọdẹ ne ima si koko ye otọ wẹ ma ya ye. U na danmwẹ guẹghe. Holy Ghost fire va kẹkẹ wa gia jo wa na. Ya mu gbe ne a giẹn wa na wa. We shall see. Ba miẹn ọẹn. Ba enu wẹ ya kpe, enu wẹ ya kpe, wẹ na miẹn ọẹn. Gie ekita na fian fua wi mama ye. Gie ekita na fian fua. De ne bo gele ne gbe. Ẹ ma wẹ ne ọ miẹn obọ ya wẹ na ọ kẹkẹ nọ zẹ. Okay. Gie ẹbọ fi eke gbuẹ, ne u gha ghe mu ahu esalọ kua. Isago, vbene iran eva wẹ ya de ni, Isago wegbe guọghian eve, gbarara guọghian eva ye otọ. Tẹ Holy Ghost fire, dẹdẹ ne ọ suẹn nene church mwa. Ẹzẹ yọ. Ra yanyan mwa. Ghe, wẹ ne ọ rrọọ, wẹ vbe gua fi ra. Ya ya vbọ. Du gua fi, du gua fi na, gu ma gba agreement. Rhunmwuda ma ka vbe họn ẹbua rẹ tọ lọghọ, wa viọ unu viọ otọ gua. Enọ họn wẹ ota, ọ la, ọ la o. Ẹ lọghọ. Ọkọra, igita meji. A tian, wẹ a lele ẹ, wa gualọ emwi ne ọ dọghe da dọghe, wẹ do a tama mẹ, iran wa rre, wa khama iyuẹ nọkhua wa mẹ nian. Ọ wa di yọ, a wẹ ne ọ mu ekita rre. Ẹbọ a fi eke gbẹrẹ vbene ọ ye na, wa miẹn ẹko ọ ke sa. Ne ẹmwata, ma i gele khama mwẹ iwinna ne u winna, a emwi ne u ru. Ẹmwata ni gele khin. Vbene ẹmwata, e community chairman ẹ i ka ru. A ke miẹn wẹ, ọba, arriọba, iran do stop CDA, na ghi miẹn CDA. E community chairman ẹ i ma wa khin. Uwẹ ẹghẹ nii, avbe community chairman wa ka bọ amwẹ igho. Sokpan, eso vbọ ne ọ ya ye otọ ya mu imoto, imoto nọkhua, vbene I gu ẹre guan nẹ, iran ma sẹtin dọlọ ẹre yi. Imoto ni, ọ khian antiquity ye iran ba ẹre. Vbene I bu iran odẹ sẹ ẹghẹ nii, iran ma họn. Sokpan vbene imẹ gha ye, I miẹn igho vbe community chairman ni ru. Vbene I gu ẹre guan na, mẹ ne ọ tota na, owa eva ẹ i mẹ mwẹ vbe ẹvbo na. Eni wa gualọ wẹ okhuo ne ọ gu mwẹ plan life mwẹ, okhuo ne I khian marry ne ọ gu mwẹ plan life mwẹ, ẹ i wa gualọ. A ke miẹn wẹ I lu igho mwẹ ya establish a better business. Wa ya rẹn, u wa gualọ igho wẹ. Rose, without you, I ma complete. How? How? Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹẹ okhuo ne ọ guẹn ya yin ẹre u khin. Rhunmwuda, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ ye girl do ya re full housewife, I ya gue ruẹ. Wa ta ẹmwẹ uyinmwẹ, ọ gue ruẹ. U ma he fi obọ ya amẹ ne ọ roro dẹ, a ma he khu ruẹ ko rre dẹ. Rhunmwuda ọnii, Rose, ma rre mwẹ. Ọ ma, but on one condition. Iran ghẹghẹ nọ bo. E Jesu nọ bo. The condition ni khin. Wẹ evba wẹ nọ, zẹ vbe ọ vbe yayi ne ima khin. A i lovbiẹ kegbe, a ke ru marriage. And I gha vbe ka vbe gu pastor mwẹ guan nẹ, ọ miẹn eke na mu ẹn ye erhunmwu, vbene ima he wẹ a vbe mu ẹn ye erhunmwu. Kemwikemwi ne pastor ghi ta, I gha vbe gu ẹre rẹn. And emwi ne pastor rhirhi ta, ima khian ya ru emwi. Ma, problem ẹre evba ni, vbe ọghe ukpo ne ọ rrọọ, ne ọghe bed ne ọ rrọọ ni, ẹ i te wa vbe khian mẹ vberriọ. But ọ na dey okay by you. Problem rrọọ, wẹ na ti zin egbe, mẹ a vbe sẹtin vbe zin egbe. Ọghe pastor ni, vbene uwẹ a vbe tama pastor, erha imẹ tu mẹ khian vbe tama rẹn wẹ ne ọ kakabọ mu ẹn ye erhunmwu, ra ne ọ khama wa sẹ ọghẹ warrior. Okay, prayer warriors. Okay. Vbe church, ne iran vbe mu erhunmwu vbe kọe, ne iran ya ye Osa Jesu ya, nọ khin si ẹghẹ ọ ma drọ, ọ ma kue, iran ye Osa Jesu ya giagia, ya vbe kha rinmwian. Ọ ma vberriọ nẹ. Fasting and prayer wa nọ. Listen. Ne ọ rhie kpọnmọ rre vbo? Kpọnmọ! Bring two come. They take see the wife. Anyone chicken? Abeg, bring the meat come. Forget that thing o. Wẹ wi very me ye ayi me ko. I wa ghẹ e fuck up Ghana. Wa ya o. Wẹ, ọ wẹ ru ẹ. Before we go. Ah, yeah. Ebony. I ma gele. gele gist wẹ. Hey! Water sup. Iye ya miẹn Uyi. Uyi, Uyi wẹ na, yes, that girl na. Iye ya miẹn. How far na phone? I na ya viẹ iPhone 6 Plus nọ te vbe viọ rre vbe obọ ẹre. I sẹ evba, egbe wa wọ nẹ. I vbe unlock ẹre, you can imagine. Ena wọ ma, I na rhie gian ni unlock ẹre. But before then, ọ na wẹ ne irẹn rhie number mwẹ, so that ọ te mwẹ a viọ egusi rre. Irẹn mẹ ke na stress egbe mwẹ a die rre, so irẹn wa tie mwẹ phone, I do viọ vbe owa, based on everything na. Ẹ na exchange number based on sharp girl na. Wẹ ni mi a ti ru na. A na exchange number. Hey, my sister, ye phone tie gbiriri, Uyi tie mwẹ. Ko. Ẹmwata. Uyi ya. Wa vbe reserve. Uyi ghi tie mwẹ. Ọ wẹ irẹn na Uyi, this is that, eri mose, bla, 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 emwi ya gu mwẹ, mẹ set gbe, I gallant gbe. My sister, ke evba dikpa, I na wa gie toast mẹ. Ọ gie toast mẹ, na ọma, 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 epa mẹ ọnẹ, mẹ rọ nu sha. I na epa mẹ ọnẹ, vbene emwi ya ghi ye right now. Rhie ẹghẹ mẹ ne I ya ruẹ. This one smart girl na. Na nọ rhie ẹghẹ mẹ kherhe ne I ya ruẹ. Ya da. Come. Ya o. Do. Ayo. U te gua to ghe, ne u ta ne ọ ma ta ẹse. I lare o, ẹdẹrriọ ne uwẹ te tu wẹ mu mẹ ru a. U ma mu mẹ ru. Ẹ o, u ma mu mẹ ru. Iwẹ ne I wa zuọ nuẹn, imẹ kọn ne uwẹ vbe ẹdẹrriọ. But I ma understand. Uwẹ ayọ ni kha. Ẹ wu wẹ ya kha. Eh? Calm down. Yeah, it was you, God forbid. Calm down. Wẹ, Uyi ma gu wẹ guan. Wẹ wa gie toast nẹ, wẹ ya trafficate ẹre, I bẹghe emwi ya. I na wẹ ne I viọ obọ gua o, iran ghe wẹ. Ọ mudia o, imẹ kherhe egbe ne u ya gie toast na. Gunu ọma toast wẹ gunu. Uwẹ na gu mi na ẹ. Mẹ toast Uyi, God forbid. Uyi ọ gha toast mẹ. Yọ gie mẹ. La la la, ẹguan vbe nọ nẹ, ma like emwi ru nẹ. Ekali nọ, ma gie nuẹn. Wa gu to ghe. Ye ya to ghe. Lare, eh? Emwi kemwi kemwi ne u rhie aro vbe ekhọe. A mu ẹvbo rhiọn, ọ rhie okhuo nẹ. Ọ rhie okhuo nẹ. Moreover o, e boyfriend wẹ vbo, wa wẹ. Boyfriend mẹ. Wa vbe ghe o. Ija, ẹ wa mudia. Ene ya fe ni wẹ te ne la kpọn la wa wa. Wẹ mudia nẹ. Gu mwẹ tama wẹ. Uyi ọ gha khọn rhie ikhuo nẹ. Ikhuo igbe, seven, ọ ma ka ọmwa rhọkpa rhunmwuda ne ọ wegbe ọyan dọ. Emata. Ne ọ wegbe ọyan dọ, ọvbokhan ma na wegbe, ọ si ẹre nẹ, I gha wegbe miẹn ẹre, erriọ sẹ, a i vbe gbe ọmwa ba ẹre, a i vbe compete ẹre. Ovbi otutu, erriọ nọ. Ẹ o, mudia ne uwẹ ta ọghe boyfriend mẹ ni, ọmwa agbọn ni. Vbe ya ru? I'm first class, I'm first class, I'm first class, first class. Vbe ye first class ru? Ẹ na ke miẹn graduate ya. Ẹ na ke miẹn first class ya. Ẹ ovbi mi a hin third class mẹ hia, mẹ ma ye school. Ẹ o mudia, nene first class. Ọ khian rhie vbe yi mọ ọkpa. Ọ rhie igho mẹ, ọ mẹ te nẹ a. Ẹ o, wẹ so do, ẹ wẹ te mẹ boy ni, e boy ni gọgi nẹ. Via ya o, ẹ na ya worry ya nọ mu wẹ gue corner. First class, first class, first class. It's alright. See. Ọkpẹtu ne ovbi ẹtu, ne ovbi otutu. Mẹ ma gu wẹ guan, sokpan ọkpa nọ. Kemwi kemwi ne u rhie ya ru, u yi rhie okhuo nẹ. Ghẹ si ọvbokhan ẹvẹn, ke u na si ẹvbo, wẹ na si mẹ ẹvẹn. Wa danmwẹ egbe ẹghẹ, imina, ma i zẹ khuẹ. Zẹ khuẹ khian, iye mwẹ, iye mwẹ, ya i zẹ khuẹ vbe imina. Ya je ba. Imina ni, mẹ vbe mudia họ wa. It's alright. Vbene uwa khu mẹ dee, mẹ i zẹ rhulẹ, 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 wa rẹn mẹ gua vbe rhulẹ vbe imina. La so do a. You run pass us. Dey go. Ne ọ ya ta gha rre owa o. Uyi a gha rre owa o. Uta, uta. Ọ da wẹ ma bẹghe. Say nonsense nọ ni. Ọ sẹ dan. Okobo na i vbe tie mẹ yi na. Hello. Maris. Wo khin, wo khin, wo khin. Vbe uwẹ a ye yi? Iya, wa gu nu mwẹ kene yi. Mẹ ma tama uwẹ mẹ rre worry. Vbọ sẹ kpe nonsense na rre na? I rre worry, I rre worry. Ovbi ọtẹn iye mwẹ ne kherhe ne ọ wu, ọtẹn iye mwẹ ne kherhe ne ọ wu, ne iran khian wẹ bẹrẹ aghẹ. Ne ọ wu vbe Johnny. Mẹ wa rre evba nẹ, evba na khian wẹ bẹrẹ aghẹ. Rre evba ikpokpa kpolo emwa, u do ye call disturb mwẹ, wa ye, wa ye. Maris, e cultural center vbe rre Warri a? Wẹ? Cultural center vbe Ẹdo vbe rre Warri. Wẹ na wa lele okpia wa die cultural center vbe Ẹdo, kpa ọ ghi eke Maris. Ah, ẹ wọ umọ na. Maris, ghi eke wẹ. Ghi eke. Ire Warri, ire Warri. Vbe cultural center vbe Ẹdo, Maris. Wẹ vbe ghi eke wẹ. Ọ ma guẹ vbe ya ghi eke. Ọ ma. Ẹ mẹ wẹ ghi na. Ọ na Warri ne uwẹ ye a? Maris gbe mwẹ. Maris, u vbe fi phone ma da mwẹ. U na ye vbe dẹgbe la imọto. Levba, levba, ọ gua, ọ gua kpa, ọ gua kpa. Eo! Iye mwẹ o, Maris gbe mwẹ. Iye. Ẹkun ne u ha gi mẹ, ẹkun vbe ẹwẹ ne u ha gi mẹ rhie obọ kan, Maris. Ẹmwẹ ni wa fuẹn. Ọ vbe lalukpẹ ladian. Ọ ma gu vbe lalukpẹ dẹ. Maris, miẹn emwi ne u mu sẹ vbe a? Miẹn ẹwẹ ne u mu sẹ vbe a? Ya ẹvbo ọghọghọ khian. Eo, ne ọ miẹn gu khian mu rrie owa ọghọghọ khian, egu na mu ye ẹkpẹ kọkhọ ẹre. Ẹ mẹ wẹ, igho ne ọ gue mwẹ, igho ne ọ gue mwẹ nọ, igho ne ọ gue mwẹ nọ. Eo, ẹwẹ umọ na, Maris, evo sẹ yọ mwẹ egbe. Ma vbe uwẹ gba vbe owa kpọ, hẹ gu mwẹ rhie obọ kan wẹ na te tẹ rhunmwuda wẹ igho asọn mwẹ obọ a ke suẹn ru egbe. Maris, u na mu mwẹ, u na ya gbọn lọghọ mwẹ vbenian. Eo, ọ ma ya bu iye mwẹ, ya bu iye mwẹ atiti ne ugo, a sẹ egbe a. Eo. Maris, dokpẹ wẹ lele la imọto. Wa na tọ ghe ẹre. I ma understand. Why you nika? Ẹ o mudia o. Why ya kan wẹ? I na lele okpia la imọto. Ọ kan wẹ a? E problem wẹ ni hin a? Wa vbe ghe o. La ọ ma kan rọkpa o. Ọ ma kan rọkpa. Okpia ne I họn mwẹ khian lele. Rhunmwuda okpia ne ọ gha ti take up the responsibility mwẹ. Ẹ i gualọ. Ẹ ti vbe nu ye. Sha. Maris. Ao, ọ ma vbe wẹ guguan, abi mẹ wẹ guguan, Maris? Wẹ i guguan. Maris, ẹ wo otọ na. Dokpẹ mwẹ igho vbe na, ọ rhie ma wẹ khian mwẹ igho vbe ẹdẹ na khuẹ a? Wẹ ne ya kan mwẹ. Wẹ ka vbe fe nẹ. Ka fe nẹ. Osa wẹ se o, ọ ma rere do nọ mwẹ ba ẹ na. Uda ẹbẹ ba uwẹ nẹ ba gbuọn. Ẹ ba wọn mwẹ, ẹ ba wọn mwẹ, ẹ ba wọn mwẹ. Wẹ le. Ami, ami, o first class graduate, ọ guguan na. Wẹ yan igho na ya lẹ? Ẹ? I nọ wẹ, wẹ ye nọ mwẹ dẹ vbe igho ne ya lo evba na, vbe ya na miẹn. U nọ mwẹ dẹ a? Baba mwẹ lele udun ya fẹ. In fact, a relationship na ọ khan mwẹ nẹ. Owó rẹ ti ba mi ba nọ ka ba. Ẹ bẹ bọ wẹ bu sẹ ni ya kan mwẹ. Iran ki wẹ rre a? Ọ wọ mi. Wa vbe ghe o. I wa rre street also. Iran rre street, iran also, iran gualọ igho. U rre ma, emwi ọgbọ. U rre ma wa zua. I be first class, I be first class. Ẹhẹn. Wa gha first class, wetin you gain? Tell me you gain. E wa ni ye school, e ni bu mi pass, ni bu ma ye school, iran fi Venza, iran fi 4matic, ya ghe mansion ni iran bọ, u talk ma you first class. Gẹ, ẹgbẹn mọ bọ gbuẹ o. U gha fe, ọ ma, wẹ ka ya fe nẹ. Lẹ street ni ya also, u gha fe ne bu mi ade, ya rrie wẹ la wa. U mẹ vbe a, ẹ wẹ gbe lẹ mwa. Lẹ i wa, ẹ gbe lẹ mwa. Iye, iye, ẹdẹgbe vba mwẹ. Iye, Osaro baby, orhiọn mwẹ, ẹtin mwẹ, iyeke mwẹ, erriọ wa ya kpa vberriọ. Hey! A ka te rre, a ka te gbe mwẹ. A ka te gbe mwẹ. A ka te gbe mwẹ. Ya, a ka te gbe mwẹ. Iye, iye. A ka te miẹn ọmwa okhuo. A ka te miẹn ọmwa okhuo. Hi! Okhuo kpa. Maris kpa. Gan, gan, gan. Ọni la emwi. Oyọrre nẹ. Vbe a vbe ye? Ọni egbe wa wọ mwẹ. Ọkhin, bẹghe wẹ, ayọn ne u wọn nodẹ. Ọni ayọn, I wa confuse. Confused? How? Ọni orhiọn mwẹ wa weghe, Wẹ wo tama wẹ wa kpa vbe akhuẹ. Ọ ye mwẹ wẹ vbene a vbe ya cafeteria ni, iran ni ke ẹvbo ebo rre ya behave. Erriọ iran ru mwẹ. Rhunmwuda iran gha rre na, iran gha lu girls ima, iran gha lu ima use and dump fo nẹ, iran do kpa. Iran gha sẹ ẹvbo ebo na, do a tie ne ọ biẹ iran, do a la answering machine. Orhiọn mwẹ wa tama mwẹ vbe erriọ iran ru mwẹ. Ọni la wo, wẹ disappoint mwẹ. Rhunmwuda, a wẹ mu wan ni wa mwẹ nuẹn, ọ ye uwa wegbe yọ, wegbe yọ. Ọni love you wẹ. Ọnise, lahọ. Ẹgie orhiọn wẹ a gha. Kevbe wẹ, I ma plan ẹre wẹ te a dump wẹ. A do mẹ wẹ I wẹ a kpa vbe akhuẹ. Most of the time ne imẹ mwẹ emwa na spend ẹre, there's no month uki ọkpa gba ne imẹ rre sigba nẹ. Mẹ vbe da wẹ kẹ nian dee ne a miẹn wẹ te a dump wẹ a. We have been together. The only thing you must do for me, you must play the game according to my rules. Ya wẹ gberra emwa, u gberra ẹre. Ya wẹ, don't try it, don't venture it. If you can cope, we don't have any problem. Ya wo, wẹ disappoint mwẹ. Gele wa love you, wẹ ya miss wẹ. It's okay. My ticket, I try to book online, but so don't worry. Probably before, between now till, yeah, kpa vbe akhuẹ na, by Friday I'm back. No problem. See you, so ya degbe. Hello. Ọni vbe ya vbe ye ẹvbo dọ. Wetin mẹ wa kpẹ? Ya, ọmọ ma khin. Emwi ne we dey there na, must I begin to explain myself all the time? Avbe ihẹn ne ọ rre otọ, emwi ne ọ khin viọ ne esolo ne ọ viọ a dee, vbe ọ gha dee vbe next week. Mẹ call irẹn nẹ. So, ọ rre wẹ, unu kilo ne ọ rre a khin, we will do the exchange. Mẹ vbe ka vbe mu ihẹ ne iran gu mẹ so na. Ẹ na, mẹ mu sharp ba wẹ na. Mẹ mu ẹyẹn mu almost the same now. Mẹ vbe ka vbe mu ihẹ ne iran gu mẹ so. Ma wẹ ya do. Baby, u ma ghi true nẹ na. Yeah. Since wẹ true nẹ, wẹ gia la owa. Ne I ya họ egbe na nọ. Make na vbe ẹse. Emwi ne ọ khian wẹ, gia ka relax nẹ. Wa relax ba. Imọtugiẹdu nọ na fia. Last door, ne make na massage wẹ si. U ma rẹn wẹ egbe wẹ na, egbe na gua wọ. Okay, gia la owa, gia la, gia la, gia la. Come on. Ọtẹn mwẹ ọbokhian. Rose is one of my best members of this church. She's the most dedicated member I have in this church. Yes, I ya gu ọmwa ku. Vbe so, ọ ghi tama mwẹ ghi rẹn miẹn ọdọ, I na wẹ ne I miẹn ọẹn, brother, ya unu orhiọn wẹ ghi set your heart very well to see if you are really ready for this marriage. Pastor, ọ sẹ mẹ na rre emwa na vbe ẹdẹnẹrẹ na nian. I kakabọ wa mu egbe, I mu egbe ne a ya rhie ẹre. Di mẹ ma mu egbe, mẹ ma rre emwa na. Ne I wa khama ruẹ wẹ vbene I wa gu ẹre guan na nian, e family mwẹ wa mu egbe vbe village ne ma khian ru traditional marriage ọvbehe. I mu egbe. Well, that's nice. Wa fix a wedding date nẹ, Rose, you get back to me. Okay, Pastor. Okay, Pastor. Brother, Ẹguẹ, la wa rre ẹghẹ ne ima nẹ kherhe. Ya want to discuss with her, ya gu ẹre guan. Okay, Pastor. Sister Rose. Pastor. How well do you know that man? Pastor, I kakabọ wa họn ẹn. Irẹn wẹ uwa ẹre, irẹn most of the family members, irẹn ra, irẹn ye. So, I kakabọ wa họn. Ẹguẹ, erha ya mwẹ tọ nọ na, vbene wa ya ghe eban, the spirit mwẹ wa khama mwẹ wẹ there is something you don't know about that man. Wẹ na ghe he so rọ ne ọ mu lẹ nuẹn. I might be wrong, but irẹn wẹ spirit Osanobua feel mwẹ. I just wish you pray. Pray hard, Osanobua expose the dark side of him now. But I know much about him. You know? Ọma, Go, let me pray with you.